Pretty sure there's a small dungeon. What is this? Leva? Rose, wait! I've touched the trap unwittingly! God damn it! You locked us out. Or locked us in. Something strange happened with Mikilio's cape there. Well, it sure didn't take long for everything to fall apart. This may be a new record. Now, what do we do? Well, that certainly took the wind out of our sails. Why don't you see if there's any way to talk to Rose in the next room? あららじゃないだろう。いや、でも結局作動させたっしょ。行き止まりだったし。読まれてるよ、スレ。あれ、戻んないよ。どうすんだよこれ。奥開いたし、ちょっと見てくる。そこ動かないで。動けないんだよ。怒んなって。参ったな。 Bored. Kill me. You. Fix this. Now. Well, we've definitely had easier days. Why don't you inspect the doors and walls one more time to make sure you haven't missed anything? You can barely see a seam in the wall at all. The architectural skill on display here might surpass even that of Mabinogeo's runes. Pretty sure at this point I just run around. Oh. A normal wall. There's nothing out of the ordinary about it. I guess I search all the walls. Pretty sure this is on timer though. You scour the wall for anything that looks suspicious. But nope, just a depressingly featureless wall. I don't know, looks like it has some features to me. The door won't budge. Doesn't look like you can open it from the inside. Guess I have to check the other door. The door is locked up tight. There doesn't seem to be any way you can turn back towards the entrance. ダメだ。内側からはどうしようもない。ロゼを信じて待とう。 ロゼさんを私たちの旅に誘いませんか？ なに、突然。僕も同意だ。スレイのいい仲間になると思う。ミクリオまで。ジージが言ってた。同じものを見て、聞くことのできる真の仲間だよ。真の仲間か。いいんじゃない。ロゼさんの霊能力はスレイさんと比肩するほどのものです。アリーシャさんの時のように。 重視の代償でお互い苦しむこともないと思いますわ。それに人間がスレイだけだと時々面倒なのも分かったし。けど同士の宿命に巻き込むわけにはいかない。やっぱり君が気にするのはそこなんだな。スレイさん、ここまでの旅は辛いことばかりでしたか？ううん、楽しいこともいっぱいあった。 同志の使命に飲み込まれる程度か。僕たちの夢は違うよな。言いたいこと分かったようね。うん、何でも抱え込むな。だね。スレイさんの責任感嬉しく思いますわ。ですがスレイさんにはスレイさんの歩き方があるはずです。無理して走っても途中で倒れるだけ。 俺に合ったやり方を見つけ出さなきゃってことだな。そのためにも仲間が多いのは心強いだろ。そうだな。決めるのはあの子だけどね。まずは話して私たちのことを理解してもらわないと。いきなりの難関。
いずれにせよ、戻ってくるのを待つしかないね。大丈夫でしょうか？心配ですね。信じて待つしかないよ。お？何ですの？あ！We got snakes。とにかく戦う準備を。まさかロゼが何か仕掛けを？まったく、とんだトラブルメーカーだ。行くぞ。What are we to?投了弾です。 Do I have any wind stuff? Oh, I'm paralyzed. I forgot how annoying paralyze is. あれ、ダメだった？何してんの？氷魔が。その土ぼこりが？なんかよくわかんないけど。気にしないで他を当たって。了解了解。足気を下す。トゥ、行くぞ。 Do I not have arts equipped?I don't. I was wondering why half my stuff wasn't doing anything. So what do I not have? Water? I need a water spell.グレイは爆雷飛行人。まだ騒いでる。やっぱりなんかあるの？なあもう。じゃあ今お化けと戦ってるの？はい、気にしないことにしました。おお、that's a good attack。ケチラ、炎よ踊れ。負け、よし。I need to like probably burn everything again。Like, learn his attacks. See what combos well. I think that has too much of a pushback to actually use properly.Status ailments, we've been through all of this before, I think, probably. I felt like I've read so much on status ailments already. I'm surprised. I'm surprised.大丈夫だよ、多分。A nice snake traps? I didn't ask for this. Is that a typo or? I assume that's a typo.私も行けばよかった。なんか落とした。したわね。ガス。煙だ。本当大変ね。なんか他人事なんですけど。ええ。煙で困るのは人間のすれだけ。頑張って。エドナ、冗談を言ってる場合じゃないよ。ひとまず体勢を整えましょう。Wait, I want to talk to everyone. Slay, 大丈夫なの? It's impossible to die. Rose, 近づいちゃダメだ。俺は大丈夫だから、他を見てみて。Just gonna. Oh, I can't save. I'm curious if you can die, but I, at the same time, I don't want to die because I haven't saved. ごめん、なんかさすがに反省。
大丈夫だって。It is actually getting foggier. 心が広いのね、スレイ。昔のスレイそのものだからな。考えなしでいろいろいじってきて学習したんだよな。スレイ、本当ごめん。すぐ別の調べて。It was getting too white. I felt like I was about to die there. もう大丈夫みたいね。うん。なんだか楽しそうね。うん。なんかこういうの久しぶりだなって感じるよ。そう、その感情を大事にすることね。Suddenly I think I understand what it's like to be a cockroach. Was this a revelation I wanted? No. まさかじっとしていることになるとはね。昔を思い出して楽しいよ。これも遺跡探検の醍醐味だよな。僕は閉じ込められたことなんてほとんどないけど。俺が仕掛けを解除してやったこともあるだろう。ごくごく稀にね。それにしても変わった遺跡だな。閉鎖された空間、覗き窓のある扉、そして外からの操作で部屋の仕掛けが作動するのか。そうか、実験場だ。ここが実験のためのものなら中からは開かないだろう。完全にロゼ任せだね。でも何の実験をしていたのかは調べられるよ。脱出できるかどうかわからないってのに君は本当にお気楽だな。うっせえ。開きましたわ。この感じ、領域。かなり強力な存在だぞ。しかもこの汚れ、妖魔だな。ロゼの声だ。急ごう。It's gonna be a boss fight or something.やばいやつなのか。ドラゴンの幼体の一つですわ。危険な氷魔ってことか。もうやだ。Oh, that's what they see. 行くぞみんな。おい氷魔、お前の相手はこっちだ。スレイ、どうし、かなわないようなら逃げましょう。ああ、とにかくロゼたちが逃げられる時間さえ稼げれば。ロゼ、逃げろ。I'm not supposed to win this fight. Fine. Great. What are you doing? I understand. What are you doing?けどさ、私のせいでしょ、そんなになってるの。気にしてないから。 Attacking the air randomly is not gonna hit something generally. スレイ、僕抜きでしばらく耐えてくれ。ロゼ、関心にも今度は耳を傾けてるね。ロゼ、怖がってもいい。そのまま我慢して聞いてほしい。スレイはあんなやつだ。幼馴染の僕でも見ててハラハラする。僕たち天族は確かにスレイの仲間だ。だけどスレイと同じものを見たり聞いたりできてるのか正直わからない。スレイだけが人間だから。そう、スレイには本当の意味で同志の宿命を共感できる人間の仲間がいないんだ。私にスレイの仲間になってほしいんだ。決めるのは君だけどね。
I'm fighting a tornado. ねえ、名前なんて？ミクリオ、来てくれ。はいはい。ミクリオ。Just like that, she can see. Mikurio! Mieta! Kido! Yapa! Ko! Sasuga ni hidoi in janai ka, kore wa?何なんだ。私も戦う。彼女は決心したようだ。もちろん彼女の意思でね。ありがとう。ライラ、時間を稼ぐ。その間に重視の契約を。ですが、スレイさんにマナをつけてもらわないと。ウィクエクウィク。マジ。それがロゼに与えるマナ。わかりましたわ。That sounds really weird. アマタのユース無理に突っ込むな。もう少しの辛抱だ。なあ、とにかく時間を稼ぐ。一刀両断。地に溺れし者よ、あるべき姿へ戻れ。ソーラーインパクト。How? 灼熱の赤の極寒の輪を混じりてランプ。ダンクーケン。バイオレットハイ。瞬撃。I want a better wind wave than that. Do I have anything? There's this, Rending Gale, Raging Winds. Let's try that. That's very slow.And I can't combo it well. It's just so slow. Let's try Runic Circle. It's one of the higher arts, but see if it's any good.It's not working. Probably because it's half fire.I guess maybe Crimson Edge. Ugh, they all just suck. None of them is like fast and I can combo easily into. I guess Raging Wind's probably the best bet. Oh god.術に弱い。術で攻めよう。ガツは湧き上がれ。幕は渦潮。狙い撃つ。幕は達人。幕は渦潮。サポートお願い。I'm gonna die。自由の加護終われない。水深到来。Isn't this battle on a timer? Heal me. Heal me. Mind the flame!水者の決心よ。
切り開く道を作る。行くぞ。逃がさない。絶風召喚地を解くべし。水蛇の化身よ、ヘヨメイ。我が道を作る。無越の地。 Dying. I'm also slowed. 地を解くべし。水蛇の化身よ、絶風召喚。我が道を作る。Are you gonna heal me? Heal me! Kiri-hiya!絶風召喚。火を消せよ。熱気を癒し、戒めを解け。どうした。 What was the other one I used? Cause this is so slow. ダンクーケン。ダンクーケン。 Okay, that's a bit better for chaining. ダンセルがライラーの陪審に。何？ダンクーケン。Okay.お待たせしました。ライラ、ロゼ。 That was a good translation right there. なんかめっちゃやれそう。よし、一気に決めるぞ。同志、遊びはもう終わりだ。俺のカムイを発言させろ。デゼル、お前なんで。 The blade is jittering in his hand. 終わったらちゃんと説明してくれよ。風が効くようだ。ペニーの勝利。行くぞ。一瞬カムイ、これが実戦で。実戦ですよ、風ちゃん。なんですと。切り刻み、一瞬翼を切り刻む。焼け尽くす。銃は竜の作戦の特徴。グレイは前に向け。無人将来、我が翼は撃天。天を覆うは初段の水陣。Oh yeah, spam this. Do I not have enough to use another Mystic Guard? Why are you not dead yet? I may have to level up soon. I'm feeling a bit weak now. Time to pass out for 3 days.おい、しっかりしろ。ロゼだと思った？私よ。ちょ、ざけんなてめえ。よっぽどこの子にご執心なのね。何のつもりだ。あら、あなたが陪審になったわけがスレイたちに分かりやすく伝わったと思うけれど。どうし、俺は分かったよ、デゼル。聞け。デゼルさんはカムイの力で成したいことがあるそうですわ。そうだ、そのためにお前たちを利用させてもらう。何をしようって言うんだ。復讐だ。俺の友を殺し、風の傭兵団に濡れ衣を着せ、犯罪者へと落とし、暗殺ギルドとしてしか生きていけなくした。氷魔への名。なんだ、それなら歓迎するよ。その氷魔を沈めればいいんだな。それだと救うだけだ。俺の目的は復讐だと言ったら。殺そうって言うのか。
ライラ、なぜこんな奴を陪審に招き入れたんだ。こんな方だからですわ。復讐に取り憑かれたデゼルさんがこれまで氷魔にならずに済んだのは汚れない器があったからこそです。ロゼか。そうか、ロゼが僕たちと共に来るのならデゼルは汚れなき器を失い、いずれ復讐心が汚れと結びつき氷魔と化す。復讐の相手と同じ氷魔になるなんざ、死んでもごめんだからな。お前らが招いた結果だけど、あなたの望んだ結果でもあるんじゃないかしら。ふん、否定はしない。カムイの力がどんなものか好みで理解できたからな。事情は分かった。一緒に行く以上勝手な振る舞いはさせないぞ。ちゃんと協力はする。俺も天族の端くれだ。同志の活動に異論があるはずはないだろ。確かに、そういえばそっか。ロゼには俺の話は黙っていてもらおう。その娘は自分の意志と力でこれまで生き抜いてきたと思っている。俺が後ろで何を狙って何をしてきたかな、知る必要はないからな。デゼルさん、これでみんな友達ね。その娘で遊ぶな。ちゃんと見てやる。大丈夫よ、怖くて気絶してただけだから。あなたが床に叩きつけたことの方が効いてると思うわ。ロゼさんが目覚めるまでここで休憩しましょうか。こちらの天族の方もまだ意識を戻しませんし。そうしよう。 Windrush. Press right to cast Windrush and teleport forward. As long as there is ground to land on within range, you can even use it to cross ravines and reach areas that might be inaccessible otherwise. By striking an enemy weak against wind, you can begin the battle with an advantage. Yep, but you crash into the wall anyways. If there's something in front of you, you can't teleport past walls or people. If there's no wall, you can just dash through. Guess I should save after that kind of battle. But I have Dazzle now. What's your thing? Huh. His hair is his hat. It's not like I hate white or anything. Zavid likes red, keeps any blood spatters from sticking out too much. He's got a Zavid costume. A color change. Imitation may be the sincerest form of flattery, but Zavid loves flattery, so it's all good. He's got a red glove. Alright, I was looking for this. You're on wind stepping, which is maxed. Luring. Designate a previously defeated foe, and that foe will more likely to appear in battle. Oh. Luring. With this talent, in areas where enemies are encountered, you can specify previously defeated enemies to appear more frequently in battle. While using this talent, enemy reinforcements can suddenly appear. It's best to use it in less challenging areas when you are looking to obtain certain equipable items, for example. Gonna have him do that, why not? Check his equipment. I don't think I have anything really for him.
Let's talk to people. 何か用か？あ、うん。そう言われたら何もないけど。けどなんだ？俺さ、ロゼとデゼルってなんか好きなんだ。He's not wearing the costume I gave him. 何を言ってる？人と天族が一緒に旅してるのなんて俺たちだけだと思ってたからさ。以前は珍しいものでもなかった。人は俺たちが見えなくても、声が聞こえなくても、そこにいることを感じ、共に笑い、共に泣けた。風の骨のみんなはそうじゃないのか？そうだ。だから俺は。デゼル。言っておく。邪魔だけは許さん。たとえお前がどうしてあったとしてもだ。I will have my revenge. No matter what it takes, you better believe it. Check. Okay. Apparently, I can just leave. ずいぶん大所帯になったな。うん、ロゼもデゼルも面白いやつだ。ロゼはともかく、デゼルがそれを聞いたら呆然と反論するだろうね。想像できるな。俺、この遺跡探検で改めて自分が気負ってたんだって分かった。サンキュー、ミクリオ。僕は心配なんてしてないよ。She's fearless in many ways, yet Rose is terrified by the oddest things. What are we gonna do about that? I'm envisioning my future right now, and it's a lot more screamy than I'd really hoped for. There's no way I can dash through that. You have to do something. 言っておくことがあるわ。何？あのロゼって子だけど、簡単に力が通り過ぎる。気絶している間に勝手にカムイを発言して体を操れるほどね。どういうこと？天族の力に馴染みすぎているのよ。おそらくデゼルが長い間いびつに干渉し続けた結果ね。彼はこれまで何度も意識のないロゼを操ってたんじゃないかしら。そうでないとあの力の通り方に説明がつかないわ。デゼルは復讐のためにロゼを利用し続けてきたってことか。そして彼の望む通りロゼはカムイも発言させたわ。意識を奪えば自由に操ることができる理想の器に仕上がったってことよ。覚えておくことね。わかった。 Well, I guess we're not wrapping up this journey anytime soon. Annoying.Still, it's your problem. You solve it. デゼルさんのことが気がかりですの？うん、まあね。デゼルがヒョーマを殺そうとするのなら、なんとか止めたいから。いざとなれば、私が主審としての権限で、陪審である彼を拘束しますわ。そんなことができるんだ。ですが、そうしなくて済むのが一番です。主審と陪審とは言いますが、それ以前に仲間でありたいですから。ライラ、デゼルさんも同志であるスレイさんと旅をすれば復讐よりもやりたいことが見つかるかもしれません。彼も天族なんですもの。目が覚めたようだね。それは助かった。礼を言うぞ、同志殿。天族の腹からよ。スレイです。ライラにエドナ、デゼルにミクリオ。あっちで寝てるのが。ワンコが喋ってる。ロゼ、目が覚めたんだ。うん。わしはお石だ。こう見えても歴とした天族だぞ。へえ、
まさに天族の神秘って感じ。よろしくな。よろしく。私はロゼ。もう慣れたみたい。さあ戻りましょうか。ロゼさんも目覚めたことですし。そういうわけでもないようだ。怖い？叫ぶ？パンチ？遊んでるんじゃない。戻るんだろうが。うん。ちょい待ち。まだ何も見つけてない。で、この遺跡にはまだ先がある。つまり、やることは一つ。そう。進もう。確かに遺跡探検はまだ終わってないからな。まだバカンスは終わらないようね。では、奥に進みましょう。さ、スレイさん。ありがとう、みんな。じゃあ、お医者さん。俺たち、もうちょっと遺跡調べます。面白い同士一行だの。気をつけてな。じゃあね、ワンコ天族さん。Legends of the Dragons. 八天竜の石像か。いや、数が合わない。ドラゴン信仰の遺物なのは間違いないと思うけど、時代を考えると八天竜伝承の原型になった信仰かもしれないな。神頼みはわかるとしてもさ、なんでそれがドラゴンなんだろう。どうにもできない力を持った存在、恐怖の象徴だからでしょ。荒神として祀れば助かるとでも思ったんじゃない。 あちこち回ったけど足跡も見たことないけどね。あ、レイフォルクのそばで聞いた雷の音はドラゴンっぽかったかも。本物よそれ。またまた。行ってみればわかるわ。命もなくなるだろうけど。え、俺たちレイフォルクでドラゴンに会ったんだ。そのドラゴンはエドナのお兄さんで。は、エドナは天族でしょ。不思議はない。ドラゴンは汚れ切った天族が実体化した化け物だからな。別に謝らなくてもいいわよ。ドラゴンを拝むのがバカみたいっていうのは同意だから。 So you like investigating runes too? Are you kidding? Not one bit. Your antics are more than enough to keep me entertained.Rose, any idea how to get... we can get through here? Don't look at me. That's your job, buddy. I tried everything to get it, the thing to open, but it won't budge. I don't know. You pushed and prodded a bunch of stuff to open that first door. Can't you do it again? If poison arrows come flying out of the walls, I'm sure it'll mean you're doing something right. To think I nearly became a dragon, it's still inconceivable.I think some self-reflection is in order. Aftermath of the war. 戦争の結果。さあね。ローランス軍が崩れたのまでは確認したけど。直後にハイランドも将を失い、撤退した。勝敗は引き分けといったところだな。あんたもあそこにいたんだ。戦場を見るのが趣味でな。俺がやったことがそのまま結果に結びついたわけか。ライラの言った通りだな。アリーシャやルーカスは大丈夫かも。ルーカスは平気だろ。アリーシャのことハイランドを信じるしかないね。だよな。とにかく僕らにできるだけのことはやったさ。だよな。そういえば別れたんだ、アリーシャ姫と。うん、マリンドで。アリーシャにはアリーシャの夢があるからね。もしかして私って後がな。そういうつもりはないよ。変な聞き方してごめん。気にしなくていいよ。一緒に行くって自分で決めたんだからさ。逆にお姫様の役を求められても困る。それは分かってる。分かってるのはいいけど、即答は失礼じゃない。シークレットイングリディエンツ。ほらできたぞ。あ、マドレーヌだ。ありがとうデゼル。礼などいい。早く食え。うん。ねえ、デゼルの味付けって私と似てるよね。なんで？さあな。
ただの偶然だろ。え？そんな偶然ってあるのかな。ロゼ、何をそんなに悩んでるんだ。大したことじゃないんだけど、私とデゼルのマドレーヌの味付けがめちゃめちゃ似てるの。なんでかなって思って。偶然なんじゃないかな。そうかな。隠し味のパレンジ果汁まで同じってのはちょっとおかしくない。マドレーヌを極めた者が隠し味にパレンジを使うのは常識だ。え？マドレーヌだけじゃない。おやつごとに最適な隠し味の組み合わせが決まっている。おやつに限らず、料理を極めたいのならば正しい隠し味を見極めることだ。あ、うん。まさかデゼルがこんなにおやつに詳しいなんて思わなかったよ。Something wrong with this picture. なんかものすごい音がするんだが、ロゼは一体何をしているんだ。おやつを作っている。うわって、大丈夫か。何があった。平気平気、バタークッキー作ってて失敗しただけ。この状況を見ると失敗という以前に作り方そのものに問題がありそうだな。そもそもバタークッキーを作るのにどうしてダガーやソロバンが必要になるんだ。かき混ぜたり生地を伸ばしたり型を抜いたりいろいろ使えるっしょ。どうすればそんな使い方を思いつけるんだ。そう？すっごく使いやすいけどな。今までこれで作れてたし、今回はたまたまミスっちゃったけど。さて片付けますか。今回はたまたまだそうだけど。俺に聞くな。じゃあ質問を変えるよ。どうするつもりなんだい。聞くな。 Alright, she's in my party now. Let's check her equipment. Oh, she uses two daggers. I forgot. You actually have to get her two weapons all the time. Okay. Stealthy feet. With stealthy footsteps, you can sneak up on noise-sensitive enemy or foes unaware. Ring. Gonna put snack preparation on. And what's her alt costume? Nana's hair. Purple. She has a lot of costumes. You can be Nana. Not.Sure, why not?